2014 bisio ha kotorni sebok sikla sikli rokno kok rwui ha kotorni hukbar khlainai rokno bo kok rwui phatar hasteni simi black money tubuwi ha kotorni joto nukhungni account o 15 lakh rang khlaiwi joma rwkha hwnwi kok rwui phano phaikha Bharatiya Janata Party. Sangrong salo salka Tripura Toposili Jati Achukthaini India Bloc ni CPIM ni batainai Rajendra Reang ni support o Teliamura Ompi Chowmuhani o songchajakmani kaisa lukuthum pandao kok narwknani phuru naikolnai bodol BJP ni phaising abo hai kheno kok samani eba koksil samani nukjakha kebengnai bodolni adong eba yaksini haste tangphang Jitendra Chaudhary. Bo saklaikha, 2014 bisini ulo 2019 bisio bo Bharatiya Janata Party no phani simi nornani bagwi ha kotorni lukurok thansa wngmani. Phiyaba teisa kwtal lama tikhlaiwi 2019 bisio phano phaikha Bharatiya Janata Party. দেশের বেকারদেরকে মিথ্যা প্রতিশ্রুতি দিয়ে, কৃষকদেরকে মিথ্যা প্রতিশ্রুতি দিয়ে, দেশের প্রত্যেকটি পরিবারকে মিথ্যা প্রতিশ্রুতি, জিনিসপত্রের দাম কমাবে যে প্রতিশ্রুতি দিয়ে, বিদেশ থেকে কালো টাকা এনে এদেশের প্রত্যেক পরিবারের অ্যাকাউন্টে এই 15 লক্ষ টাকা করে জমা দেবেন, এই প্রতিশ্রুতি দিয়ে ক্ষমতায় আসার পর দ্বিতীয়বার তারা তাদের সেই প্রতিশ্রুতিগুলো উচ্চারণ করে। 2019 সালে এদেশের মানুষ তৈরি হচ্ছিলেন। নরেন্দ্র মোদী, ভারতীয় জনতা পার্টি তাদের ক্ষমতা থেকে হটাতে এবং নিশ্চিতভাবে গেল নির্বাচনে এই ভারতীয় জনতা পার্টি ক্ষমতা থেকে হটে যাওয়া এটা নিশ্চিত ছিল, কিন্তু নতুন চক্রান্ত আমাদের সামনে আসছে, নিয়ে আসছে। A salo kok narwknani phuru Tipra Motha bodolni kwcham Supremo eba Bubagra Pradyut Kishore Debbarma no bo kotor kuk kheno khuk khengkha salka achukthaini India Bloc ni batanai Rajendra Reang. Bo saklaikha, Tiprasa thansa Greater Tipraland swnamnai hwnwi slogan rwmani tei thwng kwrwng khlai glak hwnwi samani. Phiyaba paithago Boromura hachukni hathai kotoro kuthumlaiwi Tiprasa lukurokno imang phunugwi borokni support no sanwi ADC o hapkha, phiyaba ADC o phano phaiwi Tiprasa lukurokni bagwi kaisa phano kaham samung khlailiya bo. Tipra Motha dol, Tiprasa Thansa, Greater Tipraland করবেন বলে স্লোগান দিয়েছিলেন। Constitutional solution, no compromise, আর রাজনীতি করবেন না বলেছিলেন। তিপ্রা মথা দলের সুপ্রিমো শেষ পর্যন্ত নাটক করে অ্যাকর্ড করেছেন। ওই হাথাই কোতরে বড়মুড়া পাহাড়ের উপর 1-1.5 ঘন্টা নাটক করে উপজাতিদেরকে স্বপ্ন দেখিয়ে অবাস্তব, এই অবাস্তব স্বপ্নতে ডুবে গিয়ে মানুষ ওনাকে সমর্থন করেছে। এই সমর্থনে এডিসি ক্ষমতায় গেল। এডিসি ক্ষমতায় যাওয়ার পর আমরা দেখেছি একটা কাজ উপজাতিদের জন্য, এডিসির জন্য কাজ করেনি, বরং এডিসিতে যা ফান্ড আছে, টাকা পয়সা আছে, লুটপাট করেছে। এই অর্থ দিয়ে বিদেশে ভ্রমণ করে আনন্দ উপভোগ করেছে। আনারসের চিহ্ন দিয়ে বলেছিল যে তিপ্রাসাদের জন্য কাজ করবে। সিএএর বিরুদ্ধে, সিএবি এনআরসির বিরুদ্ধে লড়াই করেছিলেন। এখন সিএএ চালু করবার জন্য কেন্দ্র সরকার যখন বলল, মুখ বন্ধ করে চুপচাপ করে বসে। বিজেপিরা জানে কিভাবে বন্ধ করতে হয় মুখটাকে। এখন মুখটা সেলাই করে হাত পাও বেঁধে রাস্তার মধ্যে ফেলে দিয়েছে ওই তিপ্রা মথা দলের সুপ্রিমোকে। কিছুই বলতে পারেন না। A salni sobao phaiwi manjak phaikha Congress ni kwcham MLA Ashok Bhatia, CPIM Teliamura bwkhaste committee ni tangphang Hemanta Kumar Jamatia, kwcham MLA Monindra Chandra Das. Bureau Report, Kok Khorang.